Emily Elephant. Hoy Peppa y sus amigos van a la guardería. Cada uno tiene su percha para colgar su abrigo. Hoy ha venido una nueva compañera, Emily Elephant. Hola, Emily. Hola. Emily es un poco tímida. ¿Quién quiere enseñarle a Emily dónde puede colgar su abrigo? ¡Yo! Todos no. Con uno será suficiente. Peppa, ¿le enseñas a Emily dónde puede colgar su abrigo? Sí, Madame Gazelle. Cada uno tenemos nuestra percha. Esta será la tuya, Emily. Emily cuelga el abrigo en su propia percha. A ver, Emily, ¿qué actividad te gustaría hacer hoy? ¿Pintar, plastilina o hacer una construcción? No estoy segura. Yo prefiero hacer una construcción. ¿Y los demás? ¿Pintar, plastilina o construir con los cubos? ¡Construir con los cubos! ¡Madre mía! ¡Qué éxito tienen hoy las construcciones! Todos quieren estar con Emily Elephant. Emily, tienes que poner un cubo encima de otro, como lo hago yo. No, es mucho mejor si lo pones al lado. No, se pone aquí, Emily. No, ahí no, se pone aquí. No, Emily, se pone aquí. Todos la estáis ayudando mucho, pero... Dinos, Emily, ¿cómo quieres colocarlos tú? No estoy muy segura, pero podría ponerlos así. A Emily se le dan muy bien las construcciones. Es la hora del recreo. Emily, tú también querrás salir a jugar, ¿verdad? Sí, por favor. ¿Le enseñáis a Emily dónde jugamos? Sí, Madame Gazelle. Durante el recreo, Peppa y los demás juegan en el jardín de la guardería. ¡Qué alboroto! Vamos a ver quién grita más fuerte. Vale, me pido primera. ¡Oh! ¡Squeak, squeak! Eso ha estado muy bien. Ahora le toca a Zoe Zebra. Ahora a Susie Sip. Le toca a Danny Dog. ¡Menudo ladrido! Me toca. Me toca. Me toca. Por ahora gana Peppa. Emily, ¿solo faltas tú? No sé si voy a saber. Por favor, Emily. Bueno, lo intentaré. ¡Caramba! ¡Qué potencia! ¡Hazlo otra vez! A Emily se le ha pasado la timidez. Emily, ¿quieres que juguemos a mi juego favorito? ¿Cuál es tu juego favorito? ¡Saltar en los charcos de barro! ¡Ese también es mi juego favorito! A Peppa le encanta saltar en los charcos de barro. A Emily le encanta saltar en los charcos de barro. Parece muy divertido. ¡Me apunto! A Madame Gazelle también le encanta saltar en los charcos de barro. ¿A quién no le gusta saltar en los charcos de barro? Emily, ¿te lo has pasado bien tu primer día en el recreo? Sí, Madame Gazelle. Y veo que te has echado muchos amigos nuevos. Sí. Emily Elephant es mi nueva amiga. Es mi amiga también. Y mía. Y mía. Emily, de todos, ¿quién te cae mejor? Pues, me cae mejor Susie, y Dani, y Zoe, y Rebeca, y también Pedro, y también Pedro.